Igitondo cyiza wo ukomeje kubana n'inyunguramagambo official nkwifurije amahirwe muri gahunda zitandukanye urimo byo gusuhuza rero nk'ibisanzwe nitwa Kayumba Abdallah ni MC Ruganzu ni impuzamakuza ndi mutwara sibo buriya ubwo dutera indoga sinagomye nigoranye ngoga n'ingobe nagagaza umurisha mutsinda mu byimbo nuko mbonye injungange idashize intimba ntimbura mu gihumbi nari kumwe nabitebuka yarambwiye ati komera amenye icyo u Rwanda rugomba ushidikanya zamubaze yego nagaciyemo. Hanyuma rero muri iki gitondo hari amakuru nkuzaniye n'amakuru nkora ku bitangazamakuru byo hakurya y'ingiyi, amakuru avuga ku ntambara ya Ukraine n'Uburusiya. Ukraine rero iri kuvuga ko ngo yashwanyaguje ikiraro cy'ingenzi cya kabiri mu karere ka Kursk. Murabizi niho ingabo zayo ngubu zimaze igihe zivugira zidogera agace k'Uburusiya rero ka Kursk niho izi ngabo ziherereye. Igisirikare cya Ukraine rero ku cyumweru cyasohoye amashusho ni ku munsi w'ejo ku mugoroba, amashusho yafatiwe mu kirere agaragaza igitero cyo kuri icyo kiraro bavuga ko ari ku ruzi rwitwa Seym mu gace ka Zvanoye, naho ngaho byabereye. Nyuma y'amasaha rero Perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine yavuze ko intego zo kwinjira muri aka karere ka Kursk zirimo kurema ibitero mu Burusiya. Akarere rero bavuga ko ngo babikora kugira ngo bikingire cyangwa birinde urugamba, basaba Uburusiya guhagarika intambara. Yo gushira ibyumweru bibiri rero Ukraine ikoze ibitero bikomeye ku butaka bw'Uburusiya by'umwihariko muri kariya gace ka Kursk kuva ubwo Moscow yateraga Ukraine muri 2022. Kandi tuvanyeho ikindi kiraro niko bavugaga bati dukuye ikindi kiraro. Umugaba w'ingabo zirwanira mu kirere wa Ukraine yitwa Lieutenant General Mykola Oleshchuk yanditse ku rubuga nkoranyambaga rwe aravuga ati hari ikindi kiraro dushwanyaguje. General Oleshchuk yongeyeho ko indege z'intambara za Ukraine zikomeje kubuza uburyo umwanzi mu bitero bidahusha byazo bikoma mu nkokora ubugizi bwa nabi bw'Uburusiya. Ayo mashusho rero yerekanaga umwotsi mwinshi uzamuka hejuru y'ikiraro mu gihe ibice bimwe byacyo biboneka byangirika bishya. Ntabwo bizwi neza igihe cyarasiwe ariko babitangaje ejo mu ntangiriro z'icyumweru gishize. Rero Ukraine kandi yashwanyaguje ikiraro cyo ku ruzi rwa Seym hafi y'umujyi wa Grushkovo. Icyo kiraro cyakoreshwaga na Kremlin, ni nk'uko bavuga White House yo muri Amerika cyangwa ukavuga Village Urugwiro yo mu Rwanda. Kremlin ni biro by'umukuru w'igihugu mu kugeza ibyankenerwa rero ku ngabo ziri ku rugamba. Mbere inzobere mu bya gisirikare zari zatangaje ko ibiraro bitatu muri ako gace bifasha kugeza ibyangombwa ku ngabo z'Uburusiya, zivuga ko byari byashwanyagujwe cyane birangirika rwose nk'uko ibiro ntaramakuru Reuters biri kubitangaza. Nyuma rero y'ibyumweru hafi bibiri ingabo za Ukraine zinjiye mu Burusiya, birasa naho umugambi ari uwo kugumayo, ntabwo bajyanwe no kugira ngo babaraseho cyangwa babasuhuze bagaruke ngo no kugumayo. Kuwa gatandatu Zelensky yavuze ko ingabo ze zirimo gukomeza ibirindiro byazo muri Kursk no gukomeza zisonga mbere mu Burusiya. Biraza kugenda guterera. Mu ijambo yatambukije ku cyumweru nijoro n'ejo hashize nyine ku mugoroba wa nijoro, yavuze ati ibitero byacu mu karere ka Kursk bikomeje kugwa nabi ingabo z'Uburusiya, inganda zabo za gisirikare n'ubukungu bwabo. Yavuze ko ubu ngo birenze gusa kwirwanaho ku Ukraine kandi ko intego ari ugusenya ingufu z'intambara nyinshi zishoboka z'Uburusiya no gukora ibitero byo kwigaranzura bikomeye bishoboka. Yavuze ko ubu ngo birenze gusa kwirwanaho rwose, ahubwo bari kwirwanaho barimo no kwihorera bakigaranzura umwanzi. Mikhailo Podolyak n'umujyanama wa Zelensky yasubiyemo ko Ukraine idafite umugambi wo kwiyomekaho ubutaka bw'Uburusiya, ahubwo ishaka gutuma bwemera kwinjira mu nzira y'ibiganiro. Ukraine yo ntabwo ishaka gufata Uburusiya, mu gihe
Uburusiya bwo bwashakaga kuyigarurira, ikishaka nuko bajya mu biganiro bagatatura ibibazo bakabikemura neza. Moscow rero yise ibitero ku butaka bwayo ubushotoranyi bukomeye kandi ivuga ko izihimura mu buryo bukwiriye. Mu gihe Ukraine ikomeza mu burengerazuba bw'Uburusiya, ingabo z'Uburusiya nazo ziri kwigira imbere mu burasirazuba bwa Ukraine kandi zivuga ko zafashe utundi turere mu byumweru bya vuba. Barinjira n'abandi binjira. Mu gihe rero Ukraine yakomeje kugenda, Uburusiya bwateye Ukraine muri Gashyantare muri 2022 hari mu kwa kabiri, ariko vuba aha bwagenze buhoro bugenda bufata ibice byo mu burasirazuba bwa Ukraine. Uburusiya rero ariko bwatunguwe nuko ingabo za Ukraine zinjiye ku butaka bwabo, ntabwo babitekerezaga. Mu karere ka Kursk aho Ukraine yateguye iki gitero mu ibanga, kikaba gitunguranye, ntabwo bari babyiteze. Abaturage ibihumbi b'Uburusiya bavanywe muri ako karere, n'ubwa mbere kandi ingabo z'amahanga zinjiye mu Burusiya ziva mu ntambara kuva intambara ya kabiri y'isi yarangira. Nayo makuru rero hari yo gushwanyagurika kw'ikindi kiraro cy'Uburusiya mu karere ka Kursk bikozwe n'ingabo za Ukraine. Hanyuma andi makuru ndaza kugenda nyakugezayo. Komeza ukurikire Inyunguramagambo official, kanda subscribe nyakugira Imana, turebe ko twatera imbere. Wenda ubutaha tuzajye tuzana n'abasesenguzi, ibintu bigende neza cyane. Sharing usangize n'abandi, shyiraho na comment umbwira uti Ruganzu wabigenza gutya na gutya. Hanyuma ushaka no kwamamaza business yawe, bisa nkaho ari byo dukora gusa. Iyo tuvuye mu makuru turanamamaza. Ngwino rero dukorane kandi ndabizi bizagenda neza cyane. Mugire ibihe byiza. Nitwa MC Ruganzu, nyita DJ Budara.